Okay, so welcome back again to my channel. It's Vio here, and today we're gonna continue another episode of Attack on Titan final season or season 4, episode 11. Yeah, episode 11 as usual, 4 episode ahead in a week. Jadi 4 episode berturut-turut di satu minggu gitu ya. Jadi setelah kemarin itu aku mikir Vinland Saga sebaiknya 2 episode doang sih, tapi kayaknya bakal fleksibel sih nengok kondisi, karena aku memang pengen ngeburuin Attack on Titan supaya bisa lebih cepat kelar juga gitu kan ya, dan biar lebih enak lah gitu nontonnya, biar lebih fokus gitu maksudnya. Okay, so after the last 4 episode, itu adalah berakhirnya perang ini ya, perangnya Eren sama di Marlian ini, dan bisa dibilang kayak membunuh Warhammer Titan. Terus juga adalah kabar buruknya bagi Eren adalah bagi pihak Paradise Island itu adalah Sasha kebunuh karena ditembak sama Gabi. Ya, ditembak sama Gabi, dan bener-bener suatu yang di luar dugaan gitu ya. Dan akhirnya Gabi sama Falco ditangkap sama Paradise Island, dan mereka kaget waktu pas dibawa ke ruangan Levi atau ke ruangan pesawat yang bagian depan gitu, ternyata Zeke ada di sana ditangkap juga gitu. So mungkin setelah ini Gabi sama Falco tuh bakal kayak entah diasingkan gitu, atau misalkan berpura-pura menjadi orang lain gitu bisa dibilang ya. Jadi menyembunyikan identitasnya sebagai Eldian mungkin ya. Dan aku nggak tahu sih bakal seperti apa nantinya gitu kan ya. Dia akan mengarah kemana. Dan terakhir juga yang membuat aku penasaran itu adalah Eren berada dalam penjara. Jadi Eren itu ditahan sama pihak Survey Corp gitu, karena bisa dibilang dia itu bukan menantang sih, tapi lebih tepatnya kayak tidak mengikuti arahan dari Kapten Levi. Bahkan Kapten Levi sendiri tuh juga kayak keganggu banget, kayak yang kesel banget gitu ya sama Eren. Tapi pada akhirnya dia ngasih surat, atau bisa dibilang kayak ngasih tahu sama Survey Corps gitu kan ya, ngirimin surat gitu kalau untuk segera datang untuk ngebantuin dia gitu. Tapi menurut aku kayaknya sih Eren itu gimana ya, rada-rada kayak aneh sih. Maksudnya bener sih dibilang Hanji kemarin, kalau misalkan dia minta tolong sama Survey Corps pasti bakal cepet ditolong gitu. Tapi giliran Survey Corps itu minta sesuatu dari dia, atau kayak berargumen atau berkompromi gitu, Eren itu kayak nggak peduli dan bener-bener kayak mengabaikan gitu kesannya. Jadi kayak dia itu mikirin diri sendiri, egois dan segala macamnya gitu ya, demi untuk tujuan dia gitu. Jadi dia hubungan timbal balik itu nggak ada sih sama Eren itu ya. Jadi aku nggak tahu sih kedepannya dia bakal jadi villain apa bagaimana, tapi banyak atau besar kemungkinan dia bakal jadi villain sih di season kali ini mungkin ya, membuktikan dia sebagai villain gitu. Oke, so ya langsung saja let's go. Ini season 4 final season episode 11. So yeah, just let's go. Oh, Gabi, what are you doing? Ya ampun, oh my god, she's so wild. Oh, they are running away? Okay. きにさせてもらうよ。じゃあこれ捨てといてよ。Eh,
Hey yo. なんでだよ。こんなもんがここで何の役に立ってんだよ。私は善良なエルディア人なの。それがないと島の悪魔と同じになるでしょ。何言ってんだお前。おかしくなっちまったのか。さあほっといてよ。こんな朝早くに君たちどこから来たの？ Oh. 言いたくないです。私たち家が嫌でやっと逃げてこれた。だからもう戻れないんです。そう、お腹空いたでしょ。近くに私の家があるからついてきて。ここの時期に捜索する。それに私は悪魔と一緒に食事なんてできない。お待たせ、入ってきて。あ、はい、今行きます。俺が全部話すから余計なでしたが、どうしたんですかい？ナントマーレの名前。はじめまして、僕たちは兄弟でベンとミヤ。 Ben and Mia, okay. 親元から逃げてきました。僕たちにできることがあれば何でもします。だから数日だけここに泊めてください。お願いします。そげん子供が頭を下げるもんじゃない。ブラスキーちゃんよう来たね。 Bulus. Oh, jangan bilang ini たらいい。 keluarganya si Sasha. 寂しくあんた。 Ya ini keluarganya Sasha sih kayaknya sih. それ食べたら横になっていいけどね。リサ、ごめんね。辛いことがあったんやろうね。いえ、妹がすみません。いただきます。うまい。おいしいな。本当においしい。ほら、ミヤも食えって。国の勇敢さを称える声にあふれております。お褒めにあって Jadi dealnya bagaimana dah? 世界一危険な島へようこ Most dangerous island in this world. 今回の我々の目的はその危険をこそ目にすることにありますから。そ。するとあちらが例の観測者か。はい。氷瀑石を燃料に用いて Flying boat. Oh. 飛行艇となるでしょう。地下と地ならしの力見定めさせていただきます。 Jadi kayak meninvestigasi rambling nanti ya. 幽兵が一斉に拘束されたとの噂がありますが、その真相はなんだ。あなたは情報は納税者に委ねられるとおっしゃっていましたが、その姿勢に変化があったのですか？状況が変わったんだよ。壁が開かれ世界とつながり、情報の持つ意味が変わったんだ。辛い立花の分かりを感じた。だから目を見て言ってくれ。信じていいって。 Oh. すべてはエルディア国民みんなのためだ。渡したのは君たちか。ホルガ、リム、ルイ Holder, Wim, 君 Luis, たちとフロック。 Flock. なん Oke. でそんなことを。エレンを解放すべきだからです。彼は何も間違ったことをしていない。途方もなく巨大な敵に立ち向かい勝利を手に入れた。その勝利とは地ならしという圧倒的な力であり、我々の生存権です。 Our ticket to survival. エルディア帝国国民 Tapi iya sih benar tiket untuk bertahan ya. Tapi nggak ada jaminan juga lu bakal bertahan juga sih. 我々を救う保証 Nah itu dia bakal menyelamatkan lu gitu maksudnya. 人から聞いた話にはエレン・イェーガーです。今すぐ彼を解放してください。君が正しいのかもしれないな。形はどうであれ、私はジークの作戦を完遂するとの決断を下した。全ては私の責任だ。だからこれ以上勝手な真似はやめ Oh. 君たちはエレンの情報を外に漏らした。 For the crime. Oh, leak information ya. ヤンコールと誰かがすぐ Oh, dia ingat perkataan ini ya. 頑張れよ、半人。
Do your best, Hanji. Oh. Iyalah. 私たちは理不尽な暴力と戦っていい。ミカサさんが調査兵団に入った理由は何ですか？イエガーさんのためなら彼の自由を。私から言えることを一つ。口を閉じてなさい。大丈夫だ。ミカサ、ソーストク鉄道開通祝いでの祝賀会。君の監視係は急遽代役となった。ブロックフォルスター。縁も竹縄となったあたりで君を近くの宿泊地まで送った彼じゃが、現在情報漏洩罪で拘留されておる。またこの宿泊地はエレン・イェーガーの住処と数十キロの位置にあった。どうもこの時期を境にエレンは単独行動を取るようになるのでな。おい。Diketawain. Diketawain sama kudanya, Begon. Iyalah. Orphan, oh ya. 女王の方針で行き場のない子供には支援があるから。ここは4年前に親を失っている子供たちの集まりなの。罪を受け入れてないようです。この島の民は世界に対して残虐非道の限りを尽くした歴史をお忘れですか？エルディア人一人一人が罪の自覚を正しく持つことで、ようやく贖罪への道が開かれるのですよ。それはみんなが親を亡くしたことと関係があるの。当然です。いくら善人のように振る舞おうとも逃れられる罪の重さ。Kenapa lu main ngejudge aja dosa semua orang ya? 何言ってんだよ。これは普遍的な歴史の話だから。今なんて言いました？君たちはマーレから来たんでしょ。Ah, mampus dah lu. どうしても何も自分で叫んでたじゃない。え？あ、じゃあ最初からか。最初からですか？恥ずかしいな。もうなんで言ってくれないんですか？もう人が悪いんだからって。何してんだお前は。悪魔が正体を現した。おかしいと思ったんだ。 Setidaknya lu kayaknya dari episode ini dia bakal belajar sendiri sih tentang the true di sini. その巨人を見て村の人はみんな逃げた。足の悪いお母さんを置き去りにして、私はどうすることもできなくて座ってたの。ただここからあそこでお母さんが食べられる音を聞いてた。お母さんはずっと生きたまま食べられてた。次第に声も上げられなくなった。声が出なくなった。 Oh, ini yang kayaknya sih yang anak yang diselamatin sama si Sasha kayaknya sih ya. 人類が
人は何千年もの間巨人の力で世界を支配し蹂躙してきたの。他の民族の文化を奪って望まれない子を産ませて数えきれないほど人を殺してきたの。被害させるのはやめて。でもお母さんはこの辺で生まれ育ったからそんなひどいことはしてないと思う。だから100年前あなたたちの Ya ilah, masih teguh aja ya ngomongin. Aduh. 前ってじゃあ今生きている私たちは一体何の罪を犯しているの。ついこの間だって私の町を蹂躙した私のお母さんが殺されたのは4年前だから。ねえ何のために殺されたの。Hide, hide. 威力偵察です。4年前のパラディ島侵攻の目的は大攻勢を見据えての威力偵察でした。カヤさんのお母さんはそれに巻き込まれたんです。お母さんには何の罪もありません。ごめんなさい。教えてくれて。でもレンが謝るのはおかしいよ。マーレで生まれただけなのに。それでカヤさんはその状況からどうやって助かったんですか？今の私より少し年上ぐらいのお姉ちゃんが薪割り用の斧を持って入ってきて巨人相手に戦ったの。行く当てのないあなたたちを決して見捨てたりしない。私にそうしてくれたように。 Oh. 今度マーレの人が働いてるレストランに招かれてる。そこにあなたたちを連れて行けばマーレに帰る方法が見つかるかもしれない。どうして私はお姉ちゃんみたいな人になりたいの。 Oh. 的に見つかった。 Ziggs buddy. だが足りない。 Oh. 見つかる部位はどれも両腕両足のものだ。 Ini di Marlian Country ya. だから同じものと装った。ジークはパラジーと適正力と手を組み飛行船で逃げ寄せたと見ている。剣派の同志をのずっと一緒に戦ってたのに裏切り者だったなんて。当然このままで済ますつもりはない。今から半年以内パラディ島に世界連合軍による掃討作戦を Operation Against 半 Paradise. 年ですか？ファルコとガビの救出も半年後でしょうか？以前のように返り討ちに遭うだけだ。世界連合軍の集結を待つ。ジークもそう考えるでしょう。大打撃を Right away. Okay. It just kind of like a story, or maybe the life, the daily life of Gabi and Falco after they are being catched by the Survey Corps, and they are running away, and they find out the family. Yeah, I'm sure that is a Shasha family because I remember this. It's just her father and the kids also. Kaya, it's the one that Shasha before Shasha already been saving from the Titan in the back then. So oke, jadi semakin nyambung dan mudah-mudahan si Gabi sama Falco tuh bisa menerima kenyataan atau bisa mengetahui kalau sebenarnya tuh apa ya, orang-orang dari Paradis itu tuh nggak sejahat itu loh. Maksudnya orang-orang tuh banyak bilang mereka itu adalah iblis, devil kan, tapi mereka nggak tahu yang sebenarnya gitu, bahwa itu semua ya mulai terjadi itu evil karena perbuatan Marley sendiri sih yang mulai menyulut api gitu ya, kayak Rainer gitu kan maksudnya, dan itu dosanya dia lah gitu maksudnya. Jadi nggak akan, sebenarnya tuh nggak ada yang, semua tuh akan baik-baik saja kalau misalkan orang dari Titan dari Marley gitu yang ngedobrak langsung ini Paradis gitu. Jadi sebenarnya tuh intinya tuh sebenarnya orang-orang Eldian itu baik, tapi ketika dia itu dibutakan sama ambisi gitu, dan pokoknya intinya ada balas dendam gitu, mereka kayak nggak pandang bulu gitu untuk bisa memusnahkan orang tersebut gitu. Itulah menjadi salah satu kekurangan dari Eldian Empire gitu ya, orang-orang Eldian gitu. So I think I'm getting so curious about the next episode
12. So ya episode 12. So ya just let's go for it. Waduh, Armin masih ini ya, masih cerita-cerita, masih nungguin Ani gitu ya. お客さん、その子はおさわり厳禁なんですけど。違うんだ、言った。これは私の記憶っていうのは接触がきっかけになることが多くあって、何か重大な情報が手に入るかもしれなくて、決してやましいことを考えていたわけじゃないんだよ。そりゃ男の子だもん。兄の重大な情報が気になるのもわかるわ口でしょ。Ah. 寝てるだけなのに何言ってるのさ。兵団が権力に固執するあまり、エレン・イェーガーを不当に拘束。兵団への疑念が過熱している。兵団は民衆の満足を図るとは何も言ってくれないし、かたやジークの存在や地ならしの件を犯す。 Ya benar, masih ada hal yang lain sih yang harus. いざ少佐兵団の新兵。なんであの子たちは本部に。ほう。今まで黙ってきたことをお詫びします。これでは義勇兵が拘束されるのも無理ありません。出ていたのはエレンも同じでした。それでエレン自らマーレの中枢に潜伏し兵団を動かすように助言なさったか。そんなことは言ってません。ただ兵政権に葉っぱをかける必要があるとは申しました。それだけかの。危険を冒してまで密会するからには具体性のある取り決めを交わすものじゃろう。おっしゃる通り。どう得たわけじゃな。そんなことでは意味がありません。私はただエレン・イェーガーに私を知ってほしい。 No but me and マーレに大損害を与えました。いえ、想像以上です。彼はたった一人で我々を長年苦しめてきたマーレに天罰を下したのです。それほどの器の持ち主である彼が始祖を破 masih curiga sama Yelena sih. ピクシス司令、今我々が目にしているものが何かお分かりですか。我々は歴史が変わる瞬間に立ち会っているのです。 The history chance 兄弟によって世界は生まれ変わります。 to the 私は brothers. それを彼らの近くで見ていたいだけ。 Iya sih, dia mengidolakan Zeke gitu ya, makanya mungkin dia mikirnya ya kenapa aku nggak bisa deket sama adiknya gitu kan ya, mungkin. そうなります。他の義勇兵は私が密会したことを誰も。エレンと交わした会話のすべてをお聞かせ願おう。うまい嘘のつき方を知っとるか。時折事実を混ぜて喋ることじゃ。正直失望しましたよ。俺たちは仲間でしょ。この3年間共に汗を流したことを認めた。本当ですか。本当に知らなかった。知りませんでしたよ。本当に。うん、本当に知らなかったと見える。私にはね。イエレナはイエレナがそんなことするわけないとは言わないんだね。彼女ならやりかねないと思っているから。そんなことは。 Oh, 順序は正しくないが、君たちを拘束しなくてはいけない理由ができた。イエレナについて知っていることは全て話すんだ。まとまらなかった。その度に彼女は自ら手を汚すことでジークさんや組織への忠義を toward Zeke and the organization. 寝食を共にした友であっても、こちらを疑ったマーレ人は全て自己死として葬った。俺たちもそれがマーレに奪われた祖国のためだと信じることで乗り切ったんです。変だな。え？彼女は兵政権に反発してまでマーレ兵の人権を譲らなかった。そこまでマーレ人に容赦のなかったイエレナがこの島で。よし、私についてきてくれ。おにゃんこさん。はい、確かめないといけないことがあると。ああ、
より連れ回すことを許可したが、君たちとエレンを面会させることはできない。どうしてでしょうか。義勇兵とエレンの接触が明らかになったからだ。Hmm. エレンは義勇兵と密会したことをひた隠しにして今回のマーレ強襲撃に及んだ。現在は密会を企った首謀者や Being controlled by Zeke? I think it's not. 他ならぬ君たち Kayaknya salah deh. くれぐれも内密に頼む。 Mungkin bisa jadi sih kelihatannya bakal seperti itu kalau dia dikuasai oleh Zeke, tapi I think kayaknya Eren punya rencana lain gitu. Atau dia sengaja ngebiarin Zeke ngekontrol dia gitu. なんでもない。置き場に困ったものを先ほど新兵に運ばせた。しかし相当エレンが黙秘するのでしたらなおのこと僕たち2人がお役に立つのではないでしょうか。確実にエレンから真意を聞き出せるとは申しませんが、試して損はないはずです。事態はより慎重を期す。話は以上だ。 Given up on Eren. Oke. Jadi mereka nggak mau terlibat oleh Eren lagi atau ngurus Eren lagi ya, bisa dibilang gitu. もしそうだとしたら子孫の継承者選びも始まっている。あの部屋の会話を聞いてくる。待ってよ味方。大丈夫。バレないようにできる。今兵器違反を犯しちゃまずいよ。状況がこうなった以上兵団の方針にいち早く知る必要がある。何があっても私はエレンを。 Oh. What a good entrance. Siapa itu? Eren. Siapa dah? Oh, bukan. Oh, itu si Zack ya? Hah? Ya ampun. 相当の私物である特注の椅子。これに爆弾が仕掛けられている。 Oh, bom. Jadi itu bom ya? 4名の兵士が犠牲となった。犯人とその目的も不明。彼なら一日中私と一緒にいたし、義勇兵は全員軟禁中だ。では他に考えられる勢力は？あの椅子は新兵に運ばせたと総統は申しておりました。どこの新兵だ？総統は新兵とだけ。しかし僕とミカサは総統の部屋を訪れる前に本部から立ち去る新兵 Ah, oke. 調査兵団です。調査兵団といえばエレンの情報を外に漏らして懲罰を受けた者。 Iya. 兵を総動員して捜索するんだ。了解。急げ。マルミ、一体何が起こっているの。 Iya. Jangan bilang itu vlog lagi. Vlog dan yang lainnya itu lagi. Right? Right. Mereka kan ini kan ya, apa? Pro sama Eren gitu. 多いな。何人いる？ここにいる者以外にも俺たちの味方は兵団内に潜んでいる。 Ho. ダリス・ザックレーを爆弾で吹き飛ばした者もいる。このエルディア帝国を救えるのは Who can save the Eldian Empire? エレン・イェーガ。大丈夫だよミカサ。エレンなら分かってくれる。話し合えばきっと分かってくれる。 Iya. ジークの居場所を特定する。の兵士が檻の中から監視ごと姿を消した。その全ての兵がエレンの脱獄と同時に離反をしたとみられる。総統の殺害も奴らの仕業と見て間違いない。 Oke.
奴らでは困るな。反兵団破壊工作 Anti-military organization. The Yeageries? Oh, の目的は they even form a faction. そしてエレンを中心とした兵団組織の変革、相当の殺害は彼らの強い意志を示している。今回直接の引き金となったのは兵団がエレンから始祖を移そうと画策していたからだ。我々に何の知らせもなく、知らせていればどうなるかくらい見当がついたぞ。何よりイエーガー派の多くは兵団を退くことより無責任なことはない。それにイエーガー派はまだどの兵団にどれだけ潜んでいるかわからないだろう。そうであると仲間同士でいがみ合うより先にやる Yeah. ハンジ、ジークの交流場所を知る者は現地で監視に当たるリヴァイと30名の兵士、そして補給と連絡を受け持つ3名、あとは私だけです。ならばその3名をここへ。ない、ジョーの住処は安全か。限られたものしか知りませんが、今一度確認します。エレンがまず狙うはジークとの接触、そしてヒストリア女王。まずはこの2つの守りを万全のものとせよ。了解。エレンに降参しよう。Hmm? 兵団内部に敵を抱えておいてはどうにもならぬ。仮に徹底して敵をあぶり出すにしても、どれだけの血が流れることかをさせた。我々の敗因はこれにつき。そんなソトーラを殺した連中に頭を下げるおつもりですか？俺に復讐するおつもりですか？服従ではない。イエーガー派にジークの居場所を教えることを条件に交渉を図る。我々は従来通りジララ氏の実験を見守り、これにエルディアの存続を委ねる。踏むのならヤスカロー。それでは課金取りかかれ。了解。わしとのいいえ、どの国も通った道です。ガサポン、何かありましたらすぐに私どもの船までお逃げください。 Oh. 清美様のお心遣い感謝いたします。しかしながら私はエルディア人です。生まれ育ったこの島の行く末を見守りたいと思います。どうか私のことはお気になさらず。何をおっしゃいますか？私どもがここに来たのはあなた様のために。地下資源がなくてもですか？この国の主導権を握るのが誰であろう。地ならしさえ成功すれば Yeah. 立場です。 Right. 地ならしの力が本物でなければヒーズル本国からははしごを外されることでしょう。これまでの投資も水泡ときし、あずまにとっては最後を迎えましょう。でしたらなおさら頼るわけ It's a plan that your mother handed out to you. この国がどうなろうとあなた I will do anything to protect you. Is it real? Is it real? お前は私とアルミンはあの爆発に巻き込まれるところだったと言った。これでもわからないの？やめるんだ。ピクシス司令の言う通り、兵団内での争いは自滅でしかない。では全てをエレンとジークに委ねることに問題はないとお考えですか？いや、それは良くない。この状況を踏まえた上で、ジークやイエレナによって仕掛けられた保険が効果を発揮してきている。そして保険は他にもまだ明らかにしよう。もちろん私が早とちりならそれでいいんだけど、何か当てがあるんですか？彼女が守ったマーレ人捕虜の労働環境が怪しい。例えばレストランとか。 Rest. 今日はうんと食ってきなさいよ。Oh, jangan bilang dia mau ke restoran itu lagi. 兵団のやつらそう少しいな。 Pig. Oh my god, Pig udah sampai sana. So that's for episode season 4, final season episode 12. Gila, Pig udah sampai di sana ya. Jadi dapat dipastikan nih dia sebagai mata-mata si Pig ya intinya. Tapi aku yakin sih pasti nanti entah itu kapan, kayaknya nggak bisa Falco bakal bakal berseberangan atau bakal kayaknya ketemu sama Pig ini atau gimana, aku ngerti juga. Tapi yang jelas sekarang tuh Pig sama Gabi sama Falco tuh udah di tempat ini sih, si Nicolo ya, restorannya Nicolo yang dibangun itu, karena kan diajak
sama keluarganya Sasha ya, Bruce family buat kesana sekaligus makan gitu kan ya. So I know must be something happen in this restaurant. Soalnya ngelihat juga dari kayaknya tadi kayaknya para army juga menuju ke sana gitu ya. Mungkin mereka bisa dibilang kayak memang pengen mencari Gabi sama Falco atau mencari Marlian yang lainnya kayaknya sih, kesaksian dari Marlian lainnya kayaknya sih. Okay, so I think that was so, oh my god, I didn't know that will be leading something like this. Jadi Eren itu menolak bisa dibilang kayak ingin mengikuti rencana Zeke gitu kan, atau bisa dibilang Eren itu dikuasai oleh Zeke gitu, dikontrol oleh Zeke gitu bisa dibilang. Makanya dia harus kayak makanya dia harus cepat-cepat dan akan melakukan rumbling tersebut gitu. Sementara army atau militer itu nggak setuju kalau rumbling itu bakal dilakukan, karena itu sama saja kayak pembunuhan massal buat manusia terkhususnya gitu. Cuman ternyata ada sekelompok yang mengaku the Jaegerists gitu kan ya, jadi fraksi Jaeger, jadi orang pengikutnya Eren gitu kan ya, diketuai oleh Floch gitu. Jadi bisa dibilang Jaegerists itu ya sebenarnya army sih, soldier gitu, tapi terlebih lagi tuh banyak dari Survey Corps yang merasa bahwa Eren itu adalah seseorang yang bisa menolong dalam situasi ini gitu ya. Jadi hanya dia yang bisa menghentikan war gitu, makanya dia berpihak ke Eren gitu. So okay, that's what the Jaegerists about gitu ya. Sampai-sampai gitu ada fraksi Jaegerists. Okay, so I'm gonna so excited for the next episode. Episode 13 hingga 14 gitu. Dan aku rasa juga sih bisa dibilang sebenarnya tuh Hanji tuh sebenarnya bingung sih dia akan pilih yang mana, tapi untung aja Commander Pixis itu menenangkan dan bilang daripada berfokus kepada masalah ya siapa yang berpihak pada Eren atau tidak, yang penting kita sekarang langsung saja ke TKP dan langsung saja bergerak untuk sambil melihat rencana Zeke itu sebenarnya apa intention dia gitu sebenarnya. So I think that's quite ini sih, bener-bener efektif, dan daripada mencari-cari kesalahan, daripada mencari tentang Eren gitu ya. So itu dia. We're gonna continue for another episode, next episode. Now, so thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe my channel too. So thank you.